Por acá nos comenta nuestro amigo Guillermo de que tiene dudas sobre el funcionamiento de los dampers, así que vamos a explicarlo a continuación. Mira, cuando tengas un caso de una instalación de una casa de 2 pisos, en la parte de abajo contarás con un retorno y un termostato. De igual forma, en el piso de arriba contarás con un retorno y un termostato. Ahora bien, en el lugar donde tengas instalado tu sistema, ya sea en el ático o en el crawlspace, contarás con 2 dampers, uno para el piso de abajo y el otro para el piso de arriba, los cuales van a ser controlados a base de la tarjeta electrónica. Y como te mencioné, contamos con un termostato en el piso de abajo. Entonces, si vienes acá, si te fijas, acá dice termostato 1, que es de la zona 1. Este cable va hacia el piso de abajo, viene a la tarjeta, ok. Luego tienes este otro cable que va hacia el termostato del segundo piso. Entonces, ¿cuál es la función del damper? Cuando, por ejemplo, el termostato de abajo se activa en modo calefacción, por decirlo así, entonces va a mandar a llamar al sistema para que la tarjeta encienda el sistema. Entonces los dampers se va a abrir, obviamente, el del piso de abajo, que sería este, permitiendo así el flujo de aire hacia el piso de abajo. En ese caso, el damper del piso de arriba, que sería este, estaría cerrado. Entonces, en el otro escenario, si el termostato de arriba lo enciendes en modo calefacción, lo que va a hacer que la tarjeta va a recibir la señal y le va a mandar la señal hacia el damper del piso de arriba, que sería este, para que ese abra y pueda circular el aire hacia el piso de arriba. Y en ese caso estaría funcionando las 2 zonas al mismo tiempo. Luego, por ejemplo, cuando en el piso de abajo ya se llega a la temperatura requerida, lo que va a pasar es que el damper se va a cerrar porque la tarjeta le va a mandar la señal para que se cierre. Y cuando, por ejemplo, la temperatura del piso de arriba llegue a su punto, se va a cerrar y se va a apagar el sistema. Saludos.